Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчуьра доьзал Бельгехь бехке бина ДАИШ-ца уьйраш хилла аьлла. Ахмат спецназан командиро бехказбаьхна Анапехь леттарш. Компроматан видео яьржинчул тӀаьхьа дӀавайна министран гӀовс Баширов. Цунах и доцчух дуьйцур ду шуна Маршо радион 90-чу подкастехь. КӀирнах Нохчийчохь хиллачу хаамех лаьцна шуна дуьйцур ду ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шу Оьрсийчохь, Беларусехь, Украинан дӀалецначу дозанашкахь дацахь, хӀоттае кхунна лайк, язло тхан канале. Ткъа хӀинца керланаш. Террорхойн Ислам пачхьалкх тобанна тӀедилларца тӀелетарш дан кечлуш хилла аьлла, Нохчийчуьра доьзал бехке бина Бельгин пачхьалкхехь. Тобанан хьалханча хилла ву боху Абу-Бакар цӀе йолчу стагана, цуьнан фамили йоккхуш яц, 15 шо тоьхна. Цуьнан хӀусамнанна юьхьанца 8 шо кхайкхийна, арахьа яккха хан тухуш, гӀуда хьарчийна Абу-Бакаран веших. Оцу гӀуллакхах лаьцна хууш кхин дӀоггара дукха хӀума дац, оцу тӀехула Бельгин пхеа гӀалахь талламаш бинера 2023-чу шарахь. ХӀетахь лецира ворхӀ стаг. Царех дукхахберш Нохчийчуьра бахархой бара. Прокуратуро дӀахьедира, тобанан декъашхой жигара герз лоьхуш хилла Бельгехь тӀелетарш дан аьлла. Церан Ӏалашонаш хиллера боху талламо ЛГБТ бар, полицин дакъа, НАТОн гӀишло. Радикализаци гӀаттош гӀо до миграцин политико аьлла хета Ӏедалца йоьзна йоцчу халкъашна юкъарчу организацин координаторна Дадуев Ӏийсан. Иштта дийцира цо. Если спросить, как это получается, что Тайп-тайпана конфликташ генахь болу Европехь беха нохчий радикализме муха боьрзу? Кхузахь Ӏаламат доккха дакъа дӀалоцу Европерчу пачхьалкхийн миграцин политико. 20 шо сов хан ю, 90% сов меттигашкахь нохчашна тховкӀело ца ло. Оцу гӀуллакхо вуно тӀеӀаткъам бо юкъараллехь интеграци ярна. ХӀунда аьлча тховкӀело еллачул тӀаьхьа стеган аьтто бу пачхьалкхо ахча луш йолу курс яха, говзалла харжа, ша кхио луучу агӀор деша таро а хуьлу цунна. Тхан хьолехь дуккха а шераш дӀадоьлху тхаьш лардеш. КӀоштан кхелера Страсбурге кхаччалц йолчу кхелашкахула къийсамаш а латтош. Шерашкахь сатуьйсуш, деша йиш йоцуш, лартӀехь болх баха а йиш йоцуш буьсу нах. Иза ду радикализаци еш дерг. Тхуна тахана а хета тхаьш хийра нах. Европерчу юкъаралло вуно хала тӀеоьцу тхо. Оьрсийчоьнан пропагандо тхох лаьцна кхоьллинчу цӀаро вуно мехала дакъа лоцу цу тӀехь. Россия тоже играет очень такую вот роль. Нохчийн Ахмат спецназан командиро Алаудинов Аптис бехказбаьхна Анапехь леттарш. Ма-дарра аьлча, лазийнарш харц беш, шайна еттийтарна уьш бехке бина цо. Гезгмашин беттан кхозлагӀчохь Анапехь Нохчийчуьра бахархой летта хилла меттигерчу клуба хьалха аниматорех. Дов доладелла цхьахволчу кӀантаца гергарло таса йоӀ дуьхьал хиллачул тӀаьхьа. Зудабераш бехке дина Алаудиновс, цара эскар сийсаздина хиллера, нохчех TikTok-эскарш бохуш аьлла. Конфликт йирзинчул тӀаьхьа тӀелетта хилларш ГӀебарта-Балкхаройчу дӀабахана хиллера. Цигахь лецна уьш, карарчу хенахь талламан изоляторехь латтош бу, харцхьа леларна бехке а бина. Полицино яржийначу видео тӀехь лецначара Алаудиновн йолу верси йийцина. Опять же, вслед кричала, ну. Тхуна тӀехь мохь беттара цо. Оха тӀе а дахана, иштта бага ма етта, хьан меттана дола де, элира цуьнга. ТӀаккха тхо карзахдаккха хьийзира иза. Цаьрца хилла ши стаг цу шингахьа гӀо даккха вуьйлира. Иштта къамел дан мегар доций кхето лууш дара тхо. Хотели объяснить, чтобы она не говорила так. ТӀелеттачех цхьаъ Ахмат спецназан командиро баркаллин кехат делла Заурбеков Зелимха ву. Алаудиновс дийцарехь, ши шо сов зама ю СВО-н жигара волонтер иза волу. Украинера тӀамах СВО олу Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша. Ахмат командиро тӀедожийна нохчийн кӀантаца доттагӀалла таса реза ца хилла йоӀ жоьпе озае армин сий дайарна аьлла. ДӀахьедина, билггал бехке болчийн хьокъехь барамаш тӀеэцна ца хилар. ХӀара дуьххьара хӀума дац Кубанехь хилла чоьхьара конфликт къаьмнийн юкъаметтигашца юзуш. Цу кепара гезгмашин беттан юьххьехь Афипский юьртахь дуккха а нах вовшахкхетта дов даьллачул тӀаьхьа полице дӀавигира 43 стаг. Халкъан гуламехь меттигерчу бахархоша дӀахьедира, дов даларан бахьана тӀебаьхкинчу нехан лелар ду аьлла. Карарчу хенахь хууш ду оцу девнца доьзначу бехктакхаман гӀуллакхехула лаьцна цхьа стаг хиларх, Нохчийчуьра ву иза. Шина дийнера ворхӀ де-буьйса даллалц административан кепехь лаьцна витина цу девнехь дакъа лаьцна 12 стаг. Царех цхьаъ меттигера вахархо ву, бисинарш кхечу регионашкара баьхкина нах хилла. Нохчийчоьнан зорбанан министран гӀоьнча Баширов Сайд-Мухьаммад дӀавигина боху и тӀехь волуш компромате видео яржийначул тӀаьхьа. И хаам бина оппозицин блогеро Халитов Хьасана. Хаам тӀечӀагӀбо «СК SOS» кризис тобано а, иштта кхин йолчу Telegram-каналийн хьостанаша. Халитовс зорбане яьккхина Баширов тӀехь волу видео гезгмашин беттан 7-чохь. Цу дийнахь зорбанан министран гӀоьнча лачкъийна боху маьршачу нехан духар тоьхначу наха. Цул тӀаьхьа ши де даьлча Халитовс Башировца яьккхина керла видео зорбанехь яржийра. Хетарехь, Соьлжа-ГӀаларчу Ӏедалхойн кабинет чохь дӀаяьссина. ШолгӀачу видео тӀехь Башировс ахчанаш дехьа даьхна чоьтийн скриншоташ ю. Хетарехь, и ахча зорбанан министран гӀоьнчера дехна хила тарлуш ду боху юьйцу видео нахала ца йоккхург. Нохчийчоьнан официал зорбанан гӀирсаша Баширов лачкъийна аьлла хаам баьржина кхо де даьлча яздира, гезгмашин беттан 10-чохь «Зударийн инициативаш: гӀуллакх де хан» цӀе йолчу Оьрсийчоьнан форумна кечам баран хеттарш луьстучу кхеташонехь цо дакъа лаьцна аьлла. Иза тӀечӀагӀдеш сурт зорбане даьккхинера. Министран гӀоьнчас кхеташонехь дакъалацарх лаьцна ма-хуьллу доцца дийцира, билгалдаьккхира, цо форум дӀаяхьа кечаман лакхара мах хадийна аьлла. Баширов Сайд-Мухьаммад Нохчийчоьнан информацин министран гӀоьнчан даржехь вара 2021-чу шеран стигалкъекъа баттахь дуьйна. Республикерчу Ӏедало Ӏуналла дечу «Грозный» телеканалера цу дарже дехьаваьллера иза. Кху шеран зазадоккху баттахь цунна елла Нохчийн Республикин гӀуллакхаш дарна аьлла медал. Украинан агӀор тӀемаш бечу Шайх Мансур цӀарахчу Ичкерин батальонан хиллачу пресс-секретарера схьаяккха тарло кхин тӀе иза Ӏалашвеш елла хилла статус. Цунна гӀуллакх айдина арахьара тӀебаьхкинчу нехан гӀуллакхаш луьстучу Польшера урхалло. Миграцин статусах ваккхаран бахьанаш ду аьлла, Оьрсийчоьнан арахьарчу пачхьалкхашкахь лелачу паспортах цо пайда эцар а, шозза иза Украине вахар а. Оцу кепара сацам тӀеэцахь, блогер Оьрсийчу дӀахьажо тарло, ткъа цигахь цунна дуьхьал долийна лаьтташ ду масех бехк-зуламан гӀуллакх. Польшин пачхьалкхашка ваьлла Белокиев Оьрсийчоьнан паспорт ша стенна эцнера дуьйцуш. ТӀебаьхкинчу нехан гӀуллакхаш луьстучу урхалле вистхилла иштта Шайх Мансур цӀарахчу батальонан командир ЧӀебарлойн Муслим. Цо хаийтина полшхойн Ӏедалхошна Белокиев Украине варан Ӏалашонех. Оьрсийчоьнна дуьхьал батальоно бечу тӀамах лаьцна шуьйра довзийта а, Запорожьен, Авдеевскан агӀор, Бахмутехь дӀаяьхьначу операцешкахь дакъалаца веана вара иза аьлла. 2022-чу шеран товбеца баттера схьа дуьйна батальонан пресс-секретарь вара иза, билгалдаьккхина ЧӀебарлойн Муслима. Белокиев Ислама тхан редакцига ма-дийццара, 2014-чу шарахь Варшаверчу векалтехь Оьрсийчоьнан паспорт схьаэцнера цо. Цул хьалха Польшера арахьарчу бахархойн гӀуллакхашхула йолчу урхаллера кхин тӀе иза ларвеш делла кехат дара цуьнгахь. Мухьажар статусах къаьсташ стаг кхин тӀе ларвеш велахь, цунна кхечу мехкашкахь дӀасалела некъан паспорт луш дац. Цундела блогеро шен пачхьалкхалла долчу мехкан паспорт схьаэцна хиллера. Оьрсийчоьнан арахьарчу паспортаца Франце а, Норвеге а вахана иза, ткъа 2022-чу шарахь оханан баттахь а, 2023-чу шеран чиллан баттахь Украинехь хилла. Польшин низамашца а догӀуш, нагахь санна кхин тӀе ларвеш кехат делахь, сан ерриг бакъо ю Оьрсийчоь йоцчахь массо а меттахь лела. Цундела со ца кхета и кехат соьгара схьадоккхуш гӀуллакх стенна айдина ду. Политикан бух болуш хила мегаш ду, билгалдоккху ша Белокиевс. Оцу юкъанна Германера, Бельгера, Австрера, Туркойчуьра, кхин йолчу пачхьалкхашкара нохчийн диаспорин векалша Нохчийн Ичкерин Республикин суверенитет кхайкхийна 33 шо кхачарна леррина барамаш дӀабаьхьна. Ичкерин арахьарчу Ӏедалан векалийн, Нохчийчохь хиллачу шина тӀеман декъашхойн, кегийрхойн цхьаьнакхетар хилира Берлинехь. Цара дийцаре дира шайн юкъара хиллачух а, диаспорехь болх бан Ӏалашонех а, иштта Украинера тӀамца доьзначух а, цигахь нохчийн ламахойн вовшахтохараллаш дакъалацарх а. Оцу кепара цхьаьнакхетар хилира иштта Туркойчохь а. Венехь диаспоран векалш кхайкхинера Австрин парламенте. ГӀишлонна хьалха барам хӀоттийра цара, хаам бира тхан редакцига пачхьалкхера Нохчийн Ичкерин Республикин векало Дунаева Розас. Цо дийцарехь, жигархойн цхьаьнакхетар хилира иштта Неос партин векалшца. Цара чӀагӀо йина Нохчийчоьнна оккупаци йина хиларх хаттар парламентан кхеташонехь айдийр ду шаьш аьлла. Цу тӀехь ас дерзадо. Иштта бара тӀаьххьарчу кӀиранчохь Нохчийчохь хилла хаамаш. ХӀоттае лайк, язло тхан агӀоне, айхьа кху эпизоде ладоьгӀначу меттехь. Язъе иштта комментарий. оха уьш йоьшур ю. Шуна леррина хӀара подкаст дӀаяьхьнарг ю Димаева Лиза. Ӏодика йойла шун. Диканехь хезийла вай.